tulaga lea i le tulai mai o le Faigamalo, taumafai e totogi le internet mo aoga. I le tulaga sa sau ai lau Afioga ina ua faamatuu atu i tua tatou aoga, na i ai le poloketi a Ausetalia sa faatino ai le internet. Ina ua maea, ona faapena lea ona le toe i ai, ua tagi lava i aao o Komiti a Aoga le tulaga tau internet mo aoga. O lea ua tulai mai, ona o le taua lea lau Afioga, e taua le internet ina ia oo uma i aoga, aemaise lava le faaaogaina o le tekonolosi mo nei ma le lumanai. E pei o le agaga lea lau Afioga i nai faiga faavae laiti, suisui laitiiti ai i le tapenaga sa taatia ai. O le tulaga foi lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na saunoa foi nisi o sui usufono i le tulaga o le toe aumai. E le o i ai se agaga e toe aumai. Pau lava o lea, ia i ai se sao o le Malo i le tulaga ia aua ne i motusia fesootaiga. E i ai le faamoemoe o le Malo sa fai i le 2021, 2022. Sa ou oo atu i ai, o la e la e faatali le afio mai o le Malo faaaloalo e tatagi lau telefoni lau Afioga. Ou te tago i ai, o se tasi o le aufai TV, o le pule o le TV i se tasi o TV ua motu le fesootaiga, ua tape atu e le kamupani. O le tulaga lea o lea e popoe ai le faigamalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aua ne i tupu se tulaga lea. O le tulaga lea lea ua saunoa manino le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea ua tilotilo i le tulaga faapisinisi ae le tilotilo i le auaunaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faafesili atu lava. O le uiga lea lau Afioga. E faafesili atu lava i le… Lau Afioga i le Minisita se i… Na tape lau telefoni ona ua uma le data ua le totogia? Aua e tele mea e tape ai le telefoni. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia o lea ua maua faafetai. Faafetai lava i lau Afioga o lea ua… Ia ona o le faasaoina o le taimi. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le… E i ai se mea o… Faafetai i lau Afioga, o le mea lea na ou talanoa atu ai i le mea tonu lava lea ua saunoa i ai le Minisita, ne i te i ua tape. E le mafai ona tape. Aisea? E major shareholders le atunuu o Samoa, major shareholders Samoa i le Tusa Marine Cable, NPF, SLAC ma le UTOS, represent nearly 70% o le ownership. A o le SLAC, a o le Vodafone ma le Digicel, na e toalima ai. E le mafai la ona tupu se mea faapea. Ia, lea ua maua. Faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, lau Afioga faafetai. E pei e le aumaua avanoa o lenei Matagaluega, o lea ua tatala le ata ponapona a le atunuu e ala i sui usufono, ioe, aua lenei Matagaluega. Amuia lenei Matagaluega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, saunoa le 40 tausaga o faipule, 23 tausaga o seei i le nofoa o Taitai o le atunuu. Masalo o lea ua manino lelei Samoa i le mafuaaga na ave ai i tua, o le pisinisi. Ioe, e faapisinisi le tatou… O lona uiga, o lena e i matou i tua, a leai se tupe, ia ua faapena. O lea foi la e saunoa le sui usufono mo Faleata, e pei e faapena, e manino lava le Maota lenei, e faigofie aua e tele lona tamaoaiga. A o matou i tua, e faapena le… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea ua toe taua lou igoa. Faatoa uma nei lava ona saunoa le Minisita, e 99%, 99% o le coverage. Faatoa alu atu nei lava ananafi. O ai na faia le coverage? O le agaga lena o le atunuu ia soo uma Samoa, po o fea e te i ai, o le a le level o lou tamaoaiga. E mafai ona faatau lau data $1, faatau lau data $2. Sa le masani ai Samoa i aso ia, maua lau $5 maua lau data. E le i masani ai Samoa i aso ia. E te alu atu nei, ua uma ona i ai mea na. Leaga o lea e pei lau Afioga, o lea e pei e faaoloataua, ae le talafeagai. Faafetai lau Afioga. E le o se tala Malie ia lau Afioga i le Minisita, e faapena lava le fetuutuunaiga. Ia saunoa lau Afioga. E faamalie atu lau Afioga, e le o se tala Toelupe. O le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai na fai i se tasi o Minisita i le Paeaiga talu ai, i le tulaga lea o le tamaoaiga ma le faapisinisi. E pei o le uiga lea lau Afioga, lenei Faigamalo, alofa i le atunuu. O le tulai mai o le Faigamalo, 20% ua i lalo le fua o le mativa. O faiga faavae uma lea e i ai, e oo lava i le $1 miliona lea ua avatu i tua, o le tapenaga atoa lena lau Afioga. O le fesoasoani. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai ona faasaoina e matou ituaiga saunoaga faapea. Ia, malie le sui usufono mamalu se i taumafai atu pea le Nofoa ne i te i ua avea ma mataupu e fefinauai ai. Ae o lo o taumafai le Minisita ina ia faapupula mai pea faiga faavae o lo o ua taumafai mo lenei taimi. Ia faautagia foi e le paia o le Maota, o lo o so o se faigamalo lava ua uma ona faataatia faiga faavae. Saunoa foi le Taitai o le Itu Agai e fesoasoani i faiga faavae o lo o taumafai i ai. E pei o le agaga lena o lea e taumafai atu ai le Nofoa, aua a tatou fefinauai nei, o lona uiga e alu le taeao o tatou… Ia e pei o le fesoasoani atu lea a le Nofoa i sui usufono mamalu. Fetalai, se o lea matou te onosai lava. Ua toeitiiti lava ona ou tautala atu loa lea i le Minisita le la e tautala mai. Malie lau Afioga i le Taitai o le Toeitiiti lava ona ou tautala loa lea i lou Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. totonu o le Malo. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Faafetai mo le avanoa. O le Tulai mai lau fesoasoani Afioga i le atu Minisita. i le mea lea e tau faapulapula atu e le Afioga i le Minisita o Fesootaiga. O le mea lea tatou te finau ai, o le a le mea e taugata ai le initaneti? Ae a tatou tilotilo i le mea na mafua ai ona taugata, ua uma ona fai le submarine cable a le Malo, ona nonofo lea o le faigamalo le la ma ave faa-privatise. A o le auga o le mea sa tatau ona i ai, sa tatau ona tuu le broadband ma le submarine cable a le atunuu e run e le Malo. O le a le mea lea ua tupu? Ua uma ona omai fai faatasi, a ua collude. Lau Afioga i le Fofoga Lea la e Fetalai, le mafai ai nei ona fai se ou te tau e musu alu ou ai i lalo. tautala i le blue wave a Lea le alea. ou te Ou te faamatala musu ou atua. tautala i lau blue wave. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Lea na Agai. maumau atu ai le $2 miliona. Malie lau Lau Afioga i Afioga le i le Taitai o le Fofoga Itu Agai. Fetalai, o lea ou te taumafai e faapulapula le mea lea e saunoa ai le Minisita. O ai tatou te cater i ai? O le atunuu. E le o ni suegatupe mea lea e fai, ua aumai faatasi ai kamupani ia e lua, tuu ma kamupani a le O ai Malo lea e suetupe a ae o lea fai e te suetupe ai? faapolofiti. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua ou manatu, e taua le finagalo o le Minisita, vaai le tau mo le atunuu. A o lea ua taaalo le au milionea, sii lava le tau i le mea e alu i ai. A o le a le upu na fai? O le upu lea ou te manao e faataua. Fai mai, e leai se capacity a le Malo e run ai le submarine cable, lea na mafua ai ona aumai le Digicel, Vodafone ma isi Matagaluega a le Malo, ae le pulea atu e le Malo le faiga o tau, pule lava latou. Lea la ua tatou alu ai i le taimi lenei, ua alu lea tapasa. Ia lau Afioga i le A o lea e Fofoga taumafai atu le Minisita e Fetalai, o le a faamalamalama. sese tele le mea le malamalama a le Minisita lea. Malie, O le a sese tele le le malamalama. Malie E le o privatize, e ese le mea e tau o le privatization, Aua e ese te le mea e tau o soona le saunoa. PPP. E te le o malamalama i le Aua e privatise te ina le soona mea. saunoa. E le malamalama le Minisita lea. E le Aua o e se te soona private. saunoa le mafaufau. E te le mafaufau. E le o se private. Malie. O le malamalama le mea e tau o le private ma le mea e tau o le PPP. Sa le tatau ona e nofo i inei i le fono lenei. E le tatau ona e nofo e puli ai le mea You are corrupted. Ia, Ua uma ona e convict. Ou te faamalulu atu. You are fully committed. You are criminal. Faamalulu atu. Ia, Lau Afioga, fia faatu le lafo ua le mafaufau le sui usufono lea. Ua Faatu le lafo e ave i fafo ma le fono. E le na o ia se fono. Ua Tau tomanatu o le tofa liliu a Samoa, e le o se maota o se sui usufono e toatasi. Faamolemole lau Afioga, faatu le lafo. Faalua. Ia, e i ai se faaluaina o le lafo? Lau Tulai mai lau Afioga i le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Loau, Loau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ia ua siisii foi le tatou taeao, ae o lea e maua atu le taua o lea foi vaega tumaoti o le atunuu mo le atinae, aemaise o le manuia laalaa i luma. Ia, e tatalo atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le tatou Maota, ia, a tatou tata lava i le moa o le ala ma tatou silasila i itu taua ia e sii mai i mau a sui usufono, lea foi e taumafai atu le Minisita, ia, e leai se mea o le a tatou felauai ai. Ia vaai i le sii lea ua oo i ai, na manaia le matagofie o le tatou taeao, a o lea ua oo i luga. Faaaoga foi le gagana e faafaigata ona faafoi a o lea e faafogafoga mai le tatou atunuu. E tatalo atu i a outou Afioga foi i le Kapeneta ma le tatou Itu, ia, mau mai le tofa. Ae o le talosaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lafo atu pea, faafoe mai e lau Afioga le tatou mataupu. E ese le manaia o le faasologa o Lipoti nei. O le matou fono sa fai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, saili le auala e mafai ona faatino le faagasologa o Lipoti. Mo tatou ia ua leva ona i ai i le Maota, ia, e salasala lava le faiga o tatou Lipoti. O le tele o le taimi e faamaonia i le tulaga lautele, ia ona faasolo lava lea. A o lea ua maua le avanoa e sasaa ai le tofa ma le uta o le Maota i a tatou mataupu. Ia, afioga i sui usufono ua siisii outou leo, ia maua le agaga o le faamagalo. A o le tatalo lena i lenei taeao, ia tatou faagasolo i le matagofie o le tatou galuega sa tatou sau ai. O le talosaga lea ma le faaaloalo. Malo faafetai malele. Fofoga Fetalai, Fetalai Tulai mai lau ou Afioga i le te Taitai o le Itu Agai. faamalulu atu foi, e taua le tuualalo a le Palemia. O le a foi se matau, ia ona o tulaga lava na o lea sa matau mai foi, o lea e taumafai lava e avatu fautuaga mo le agai i luma o le tatou galuega. A o le mea lea i le susuga i le Minisita lea e saunoa nei, malie ia i le taumafai e aumai mataupu e faavevesi ai, e le lelei. A o lea tatou te galulue i le agaga feoeoea'i, ma ou te matua lagolagoina foi lou finagalo ma le finagalo o le Tamaitai Palemia. Malo faafetai, malo saunoa i… Lau Afioga i le Fofoga Se i Fetalai, tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, sasa lava o lenei taeao o le manao e faamalamalama ma manino, leaga e le na o tatou lea e fono o la e faafofoga le atunuu. Lea sa ou tulai atu ai e tau faapulapula le mau a le Afioga i le Minisita, leaga o lea e tuuaia o le a le mea ua taugata ai le internet i le taimi lenei. Ae leai se mea na fai nei, na fai ananafi. A o le tulai mai lea o le sui usufono ma lalafo mai e le malamalama, o lea foi ua o upu i le tuuaiga leaga ua soo ai le lalolagi atoa i le faaleagaga o lou tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aveese upu ia faamolemole, leaga e le tuga le mea lea, ua uma ona fai mea nei a Tuilaepa i le la Nofoaiga, a o lea foi ua fanau mai Leala, sau fai mea ia. Ae ou te faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afai e sii se gagana, tasi lava le mea o le fesoasoani i le Minisita e faamalamalama le mataupu. Ae tatou ave lea i uta. Faafoi mai foi se upu na lafo atu ona o tulaga o le pesi o le taeao. Ma le agaga faaaloalo. E faamalulu atu foi i le faafofoga mai a Samoa. Ia, ou te tu atu ma lou agaga loto maualalo e faatoese atu i lau Afioga ma le mamalu o le Fono, aemaise foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Malo faafetai. E faamalulu foi i le uso, vaeane lau Afioga i le Minisita. O a foi ni upu ua laavale i lenei aso ma lenei taeao, ia toe faafoi mai. Le faafofogaaga a Samoa, e faamalulu atu i lenei taeao, ae faatoese atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota i lenei aso. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, malo faafetai. Tulai mai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ona o lea sa ou tulai atu e faatu le lafo, a o lea ua talanoa ma saunoa le Tamaitai Palemia, ia o le a lolo foi se taofi. A o tulaga o mea faapenei, e mafaufau lava le tofi po o le a le mafuaaga na sau ai i le Maota. Ia i ai le ava ma le faaaloalo o le Maota o Samoa. Ae faafetai i lau Afioga. Ia, faafetai. Ua i ai le manatu o le Nofoa, ia, ua talia ma le agaga faafetai le saunoaga a le Tamaitai Palemia, aemaise foi o le Taitai o le Itu Agai, ina ia tatou maua le fefaamagaloa'i. O le tiute lea, ua outou silasila mai lava i le Fofoga Fetalai o lea lava e nofonofo atu ma taputapuai atu ma tatalo atu. E le o i ai lava se malosiaga o le Nofoa o taumafai ina ia faavevesi le tatou Maota. E faalagolago atu i a outou afioga o Taitai o le atunuu, e moomia lo tatou galulue faatasi. Ia o lenei taeao ma upu foi ua siisii i lenei taeao, ia faafetai o lea ua silasila le Atua i outou loto faamagalo. Ia o le agaga foi lea o le Nofoa. E le o manatu lava le Nofoa e vaevaeina le tatou Maota a o feagai ma taualumaga. O le mea lea, ia tatou maua le loto faamagalo i lenei aso, ma o upu foi na felafoai, ia o lea o le a faatonu le Failautusi ina ia aveeseina faamaumauga a le Palemene. A o le tatalo lava lea i lau Afioga i le Minisita, e leai o lea lava ua manaia lava le saunoaga i le amataga, aua lava foi le taliaina o fautuaga o avanoa liau maua e sausaunoa ai foi lea itu i faiga faavae ma fesoasoani mai i le tapueina atili. E fiafia lava i le faalogologo atu o lea ua talia. A o nai vaega mulimuli ia pei ua toe lagalaga ai le tatou Maota, o le uiga lea o se fautuaga a le Nofoa. Ia faautagia foi le saunoaga malele a le Taitai o le Malo, o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia maua pea le toamalie o le tatou Maota. Ia o le agaga lea o le Nofoa i le tauaveina ma le taitaiina o le tatou Fono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita, faauma maia le saunoaga. Faafetai. Ia, faafetai tele i lau Afioga. E ava foi ma faaeteete foi se manatu. Pau lava o lea lau Afioga, e le o au lea na faavevesi, o lea e tali atu le Malo e tusa o ana faiga faavae. E pei e foliga, ae le toe oo la i ai se tala. E le o faavevesi le Minisita o Fesootaiga, o lea e tau faapulapula nai nisi o faiga faavae i tulaga e i ai. Ae faafetai i lau Afioga ma le mamalu o le Fono i lenei taeao. Ia, saunoa nisi o sui usufono i le tulaga o le coverage ona o le 200 pou ua i ai. Ma o le taimi nei e 100 pou a le Digicel, faapena foi le Vodafone lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le agaga tonu lea o le faiga faavae lea e tau agai i ai, ona o le tulaga tatou te le mananao e tofu le network ma le latou infrastructure. O lo o i ai foi le faiga faavae sa taoto i le faigamalo talu ai i le infrastructure sharing, co-location lau Afioga. Na tapena i le 2011, lea ua oo mai i le 2024 lau Afioga, e le atoa se 15 tower share mai le 200. Ona o lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, silasila foi le faigamalo e tapena ai lana faiga faavae mo le lumanai. O lenei lau Afioga i le tulaga e i ai, ua tele ina omai o tatou tagata i Apia. Ua tele ina tulaga i Falealupo, tasi lava le tower o lo o tu ai, ma nuu tuaoi i ina i Sataua, e faapena. O le agaga, o le faiga faavae o lo o tau naunau i ai le faigamalo, ia fesoasoani le faigamalo i a tatou service providers i le tulaga lena. O nai faiga faavae laiti, ae moni o lo o lelei le tulaga o i ai i le tekonolosi ma tulaga faapena, a o le sustainability lau Afioga, aemaise foi tulaga o tatou service provider, o lo o agai ai faapena le silasila a le faigamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea i le tau. Lau Afioga o le tulaga manino lena i lenei vaitau i le tau amataina o lea faatoa le atoa se 20 tausaga, seiavagana le SamoaTel, o le Vodafone ua leva le latou infrastructure. A o le Digicel faatoa tau amata. Capital investment nei a tatou service provider, ia, o lea e taumafai ai i le tulaga lea. Ae o lo o fai le galuega a le Regulator lau Afioga i le competition lea pei ona silasila i ai. Ae a silasila i le aotelega o le faaaoga a le atunuu, o lo o tele ai le Malo. Le usage, o tupe maua ma le tulaga o le tamaoaiga, o lo o tele lava o le Malo. E pei o le uiga lea lau Afioga, o lo o tilotilo manino lava le faigamalo i le tulaga lea. Aua o le aotelega o le sector lenei, o lo o tilotilo i ana tupe maua ma ana tupe alu. O le taimi lenei, o lo o tele le tupe manaomia i mea a le Malo tau ICT, ae le o tele sana tupe maua e ala i lana laisene ma tulaga faapena. O le agaga atoa lea lau Afioga, ina ia ola faatasi, ola le Malo, pei o le PPP lea e fai mai, ia ola le Malo ae sili, ia ola tatou service provider ae sili ai ona taugofie mo tatou tagata. E pei o le agaga lea, e le o tuulafoai atoa e le faigamalo tua i tatou service providers le tulaga lea. E tatau ona i ai sona sao i le vaega lea. E pei o le mea moni lau Afioga, semeamanu o lea e maua le avanoa, e le i faigofie le pale mai o le faigamalo. E oo lava i le taimi lenei e fiu e taunai. ona o le talitonuga o le aufaigaluega. O lea o lo o taumafai e talitonuga, e talitonu i le tulaga lea e gagana i ai le Faigamalo, e fesoasoani mo tatou tagata. E le fai mo tatou tofiga ua tatou i ai. E pei e faapena lau Afioga, o lea lava e faifaimalie e le o i ai se suiga tele, o lea lava e saunoa ua faalogo i suiga ae le o tupu. Aisea? O lo o faigata talitonuga. O lea lava o lo o sausaunoa, faiga faavae lelei o lo o i ai faiga faavae. O lea lava e taumafai atu, faiga faavae mo le atunuu. E pei o le agaga lea lau Afioga o lea e faapena ai le galuega i lenei vaitau. E manatu manino lava PPP, Partnership i le va o le Malo ma le Private Sector. Peitai, tilotilo foi i le itu i sao talafeagai, relevant contribution a sui ia o le PPP agai i le tamaoaiga. E fua i tupe maua, e fua i aofai o galuega, e fua i tupe o tagata lautele o le atunuu, e fua i ai faiga faavae o lea taimi i lea taimi lau Afioga. O le agaga lea e le o agai atu faapea, leai o lo o lelei, taoto ma ua lesona agai i le lumanai lau Afioga. E pei e faapena le tapenaga a lenei Matagaluega ina ne i faapea mai, ia leai ua tali aa le Minisita. Lau Afioga, i le tulaga o tatou cable o le SNBH le network a le Malo, e manino lelei sao lelei, e 3 tatou cable o lo o i ai. O le isi lea lesona tele lau Afioga, o lo o i ai le tatou Manatua e agai i le itu i Sasae, o lo o i ai le tatou Tuisamoa e agai i Fiti, ia o lo o i ai foi la ma le va o Tutuila. O tatou cables uma ia e 3 lau Afioga, ua i tua i le private sector, ua i tua i le private sector. A o le tali manino a le private sector i le tau lea e i ai nei i le Tuisamoa lau Afioga, vaeane le Maota ma le faafofogaaga, o lo o ua tele a tatou clients ua tietie i luga o le SAS, le cable lea e i le va o tatou. Aisea? E fai lava si taugata laitiiti o le tulaga lea i le tatou Tuisamoa vaeane le Maota. I le pale mai o le Afioga i le Minisita o Tupe, ua uma ona ma talanoa. Aua o nei atinae tau cable uma, e le o i lalo o lenei Matagaluega o Fesootaiga. O cable uma lava nei, o lo o i lalo o le Matagaluega o Tupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua uma ona fai le ma fesootaiga, e le gata o le a faasee mai le Matagaluega o Fesootaiga, ia avea le Matagaluega o Fesootaiga ma technical e limataitaiina ai le galuega. O cables nei, o le isi lea vaega e ala ai ona tatau. Aua o le taimi lenei, o lo o tatou faamoemoe i le fautuaga tau tomai faapitoa, tatou private sector i le vaaiga o le tatou cable, a o lo o nofonofo le tatou Matagaluega o le faamoemoe o le Malo ma le atunuu. Ia o le isi lea vaega lau Afioga o lea e taumafai mai i le PPP lenei ma le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea e Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le mea tonu lava lena na ala ai ona faatu le tatou Pule Faatonu, o ia e te faaaoga i le fetuunaiga o tau ia. A le talafeagai, o i e faaaoga ai le Pule Faatonu. O le ala lena lea na ou talanoa atu ai ia te oe e tilotilo i tau. A o le mea la e fai, e te talanoa i le Pule Faatonu, ona galulue lea o latou e fautua mai oe i le tau e tatau ona i ai. E tusa la po o kamupani ia i fafo, e oo lava i ai le leo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai. Ia faafetai masalo o lea e faafofoga mai le Pule Faatonu i le aso sa ou taunuu mai ai, faatasi ai ma le puleaina o konekarate nei lau Afioga. Po o le a le faaiuga e oo i ai le konekarate lea pe a uma ona avatu le cable pe toe foi mai i le Malo pe a uma ona totogi mai le tupe sa avatu. E pei o isi lea vaega ua uma ona ou talanoa i ai. Ia o lo o i ai le talitonuga o lo o faatino le latou galuega. Ia, atonu o le aotelega lea lau Afioga. Ia, i le tulaga i le tatou SNBH, ia e sao lelei le Afioga. O le tulaga sa i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou network uma lava falemai, leoleo, o lo o i ai le network a leoleo, falemai, o le tatou MNRE e oo lava i le school connectivity, sa faaaoga le tatou SNBH lau Afioga i le Fofoga Fetalai. I le faatinoga o lea tulaga, sa responsible ai le tatou CSL lau Afioga. E ala lea i le latou puleaina, totogi ai e le Malo le seleni e ala ma le latou vaaiga o le call location, sa i ai i luga, e monitor uma e latou. Lau Afioga i le tulaga na i ai, ia, Sa ou feauina le CSL i le vaiaso muamua o le tatou Paeaiga lenei ina ua… O le latou finagalo latou te prefer e galulue as a private company. A o le taimi lena o lo o tilotilo le Malo i lana technical arm e toe tilotilo uma i vaega ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aua o lo o manino lau Afioga o lo o vaivai le itu tau tomai faapitoa, technical i totonu o le public sector i le taimi lenei lau Afioga. O le ala lea o lea sa i ai le manaoga lea i le CSL, peitai e le i talia e le CSL lau Afioga. O lea foi la ua silasila i ai le Malo ina ia toe tilotilo i vaega ia. O le tulaga pei ona fai mai e aumai totonu o le MCIT, leai, na o le management e aumai. Aua o le tele o tupe maua o le tatou SNBH e le o maua e lenei Matagaluega, e le o avea ma return a le Matagaluega i lana budget. O le ala lea lau Afioga o lea sa fai ai le faaiuga a le Kapeneta, na ona toe faamanino lava o le mea ona toe ave lea outsource le tulaga o le manage ina ma le vaaiga. A o le puleaina lelei, i lalo o le Malo. Peitai i le taimi tuanai, ia, e le i manino le tulaga e taoto ai le revenue, tupe maua a le tatou SNBH i le taimi lena. Ia pau ia o nai mea laiti, e pei lava ona ou fai atu ua uma ona taoto lelei, ae ona o nai mea laiti ia, silasila i le aotelega o tupe maua ma tupe alu a le tatou Malo e ala i fesootaiga. Digital TV lau Afioga, e le toe tele. Ia, atonu o lea ua manino le tulaga e i ai, e faapena foi le tulaga o lo o talia e le Faigamalo ma le Kapeneta le maliega lea. Aua o le maliega na fai i lea taimi, avatu fuli le laisene tulou. O le fesili, o le a le mea e tupu pe a uma le 20 tausaga o lea laisene? Ia e tai pei lava o auala foi ia i atunuu i fafo, 20 tausaga o to e toe faafoi ai le tupe, a maea e toe foi mai le aseta a le Malo e faaauau ai. O auaunaga nei fesootaiga e le tatau, le tatau ona avatu, e tatau lava ona i ai le sao o le Malo i totonu. Aisea? Ina ia tumau fesootaiga i so o se tafa o le atunuu lau Afioga. Starlink, ua ou silasila i ai o lo o talia le latou application i tulaga e i ai. O lo o tapu i lenei taimi ona o tulaga masani, ae o lo o silasila i ai le Faigamalo i avanoa pe a maea ona uia lelei ala o le Tulafono e pei ona saunoa i ai nisi o… Ia pei o le aotelega lea lau Afioga, e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia o le Maota, aemaise foi afioga i Komiti mo le sao o lenei Matagaluega. Ma le agaga faaaloalo, manuia le fono. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita.